Hello, good afternoon, ma. Yes, yes, ma. Yes, ma. Na, yes, ma. Na Okuku Igbo dey talk, ma. Yes, ma. Sorry, ma. I carry Oga go one hotel for Wuse 2. Yes, ma. So as we come reach there, na Oga say make I go buy am condom. So I don reach where he send me make I go buy am, but the thing be say I come dey call am make I know the type wey him dey like to use. So him line come dey busy. Yes, ma. Na him make I say make I call you, make you tell me the type of condom wey una dey too use. Because me, I no know. I don reach the place. No, no, no. The hotel dey for Wuse 2. Na for Wuse 2 the hotel dey, ma. Continue. Me, okay, I go Asokoro. I go, na there I go, him send me, say make I go buy am. There is God. Yes, ma. Yes, they don give me Gold Circle, they give me Rough Rider, they give me Kiss. So I don't know the one wey una too dey use, the type of condom wey una dey use. So, yes, ma, na him make I dey call you, ma. Yes, ma, the hotel. Yes, yes, yes. E dey for the hotel now. Jesus! Yes, ma. Ma? Eh? Ma, sorry, you mean say maybe you no follow am go?